Өфөлә балалар өсөн этно-мәдәни үҙәк асылды. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью, студияла Гөлсимә Эштанова. Этно-мәдәни үҙәктең тәүге һөҙөмтәләре тураһында етәксеһе Әлфиә Әбделманова һөйләшәбеҙ. Һаумыһығыҙ. Хәйерле көн. Әлфиә вәкилевна, шулай итеп, Таланттар ҡаласығы үҙәгенең эсендә Белемтау этно-мәдәни үҙәге асылғайны. Маҡсаты нимәлә ине? Беҙҙең бына ошо Өфө ҡалаһында ғөмүмән башҡорт телен өйрәнеүгә мөмкинлек булдырыу өсөн, сөнки бына башҡорт телен өйрәнеү бәләкәй балаларға ғына түгел, хатта ололарға ла мөмкинлек бар. Беҙҙә дәрестәр бар, бушлай бит инде бөтәһе лә. Шуның өсөн бары тик телефонына шылтыратып яҙылып, үҙеңә кәрәкле ваҡытты һайлап, яҙылып өйрәнергә мөмкин инде. Беҙ һәр ваҡыт таланттар үҙәген балалар өсөн генә тибеҙ. Был килеп сыға, бөтөн ғаилә өсөн үҙәк килеп сыға. Эйе, сөнки беҙҙең бында бына ғөмүмән алғанда Белемтауда беҙҙең төрлө йүнәлештә эшләйбеҙ бит инде. Ғаилә менән байрамдар, ғөмүмән төрлө саралар үткәрелеп тора. Менә әле яңыраҡ ҡына Тартай тигән уйын үтте. Унда Урал батыр эпосын белеүгә, ғөмүмән ғаиләләрҙең берләштереүгә ҙур аҙым яһалған бер матур ғына уйын килеп сыҡты. Республикала иғлан ителгән ҙур һәм татыу ғаиләләргә арналған сараларҙың береһелер мөғәйен, шулай бит. Бер яҡтан шул юҫыҡҡа йүнәлтелгән ине, икенсе яҡтан ғөмүмән беҙҙең башҡорт телен төрлө һүҙҙәр ҡатнаштырмай, бары тик саф һөйләшеү яғынан да дөрөҫ яҡҡа йүнәлһен тигән шундай уй менән уйлалған уйын. Тартай теленән таба тигән мәғәнә алынған. Тел сарлау өсөн инде. Әйе. Туған телебеҙҙә тел сарлау өсөн. Әйткәндәй, бына йүнәлештәре тураһында һөйләп китһәгеҙ, ниндәй йүнәлештәр буйынса үҫтерәһегеҙ? Белемтау ул беренсе нәүбәттә әйттем бит инде, унда мауыҡтырғыс башҡорт теле тигән беҙҙең түңәрәк эшләп килә. Унда башҡорт телен алып барабыҙ бит инде. Шулай да ул киң, ғөмүмән шулай 8, хатта бөгөнгө көндә 8 йүнәлеште үҙенең эсенә ала. Ул да булһа, беҙҙең ғаилә тигән фольклор түңәрәк эшләп килә инде. Бәләкәс кенә, кескәй генә балаларҙы, башҡортса һөйләшеп килгән балаларҙы бер урынға туплап, ғаилә һымаҡ итеп бергә матур итеп үҫтереүгә йүнәлтелгән. Шулай уҡ Ҡурай серҙәренә беҙҙең Нурғали Сәхиевич өйрәтә бәләкәс балаларҙы. Шул уҡ ваҡытта балалар баҡсаларында, мәктәптәрҙә беҙҙең уҡытыусыларыбыҙ бик ихлас ҡына эшләйҙәр. Ул да булһа оҫта ҡулдар тигән түңәрәк бар, Илһам тигән түңәрәк бар, Ҡумыҙҙа өйрәтәләр, Ҡурайҙа өйрәтәләр. Шулай уҡ театр серҙәренә лә өйрәтәбеҙ. Үҙебеҙҙең бына Кубыкина 17-лә базала. Һәм бына әле генә беҙгә бик матур Алина дигән уҡытыусы килде. Ул бейеү серҙәренә өйрәтмәксе. Йәғни беҙҙең бына ошо башҡорт теленә йөрөгән балалар ғөмүмән башҡорт телен генә өйрәнеп ҡалмайҙар. Беҙҙең шундай итеп дәрестәр ҡуйыла. Ул психолог та уларға инә, логопед та инә, төрлө яҡтан шул бейеүсе лә инеп бейетә, режиссерыбыҙ да бар, режиссер да шулай төрлө һәләткә өйрәтә. Яғни башҡорт балаларын һәр яҡлап үҫтереүгә йүнәлтелгән бик ҡыҙыҡлы программа шулай эшләнелгән. Ә нисек балаларҙы ҡабул итәһегеҙ? Ҡайҙа мөрәжәғәт итергә һуң? Беҙҙең балаларҙы ҡабул итеү өсөн бына Белемтауҙың беҙҙең бит инде Таланттар ҡалаһында урынлашҡан, шул Таланттар ҡалаһының социаль селтәрҙәрҙә лә сәхифә бар, шулай уҡ телефон номерҙары ла бар. Бына шунда шылтыратып яҙылырға һәм үҙеңдең тураһында белешмә ҡалдырырға. Һин, мәҫәлән, шул мауыҡтырғыс башҡорт теленә йөрөргә теләйем, йәки был йүнәлешкә, был йүнәлештәр әйтеү килеүемсә беҙҙең шул социаль сәхифәләрҙәге материалды алырға мөмкин, йәки сайттан алырға мөмкин. Шунда ҡарап, үҙеңә кәрәкле йүнәлеште һайлап алып йөрөргә мөмкин. Һәм был бөтәһе лә бит инде бушлай, шундай мөмкинлек. Ғөмүмән ул Таланттар ҡалаһы беҙҙең бик шәп шундай үҙәк тип әйтәйек инде. Сөнки ысын мәғәнәһендә унда инглиз телендә өйрәнергә була, спорт төрҙәре менән дә шөғөлләнергә була, бейеүҙәр ҙә бар, һәммә төрлөһө бар. Балаларҙың таланттарын һәм һәләттәрен асыу, үҫтереү өсөн бөтөн булған түңәрәктәр дә бар. Исеменә тура килгән, ысынлап та Таланттар ҡала бушҡа әйтелмәгән бит инде. Һәм бушлай ата-әсәләрҙе иң ҡыҙыҡтырғаны шулай бит.
Күп осракта ата-әсәләр теге белеп калалар да инде аптырайдар нисек инде шундай мөмкинлекте белмәгәнбез икән дип ысынлап та үзләре өчен бик матур шундай ихлас эшләгән педагогтары теге мөкиббән китеп эшләйләр инде балалар да яратып йөриләр сөнки монда балаларды башка не менә кызыктыраһың инде бары тик шул яхшы мөнәсәбәт кызыклы дәресләр шул үзеңә ылыктырсаң йөриләр балалар болай буга бит инде уларды көсләп йөртеп була торган урын түгел. Әлбәттә. Ниндидер талаптар бармы балаларга? Мәсәлән, ошо белем тауга килһен өчен улар ниндидер кимәлдә башкорт телен белергә тиеш дигән талап бармы? Юк, һич тә ундай талаптар куймайбыз. Һәрбер килгән баланы ихласлап каршы алабыз, төркемнәргә туплайбыз да. Безнең монда төркемнәр бар, шул башкорт телен яхшы белеп тәрәнәйтү өчен йыелган төркем бар. Шулай ук бөтенләй дә башкорт телен белмәгән, әмма белергә теләгән, хәтта башка милләт балалары булган төркем дә бар. Менә безнең 2 төркем. Береһе инде шул күбрәк безнең башкорт балалары үзләренең өстендә эшләргә, бүгенге көндә кала шартларында үткән асфальт балалары тибез бит инде асфальт башкортлары кызганычка каршы телләре бик шома булмаган балаларның өстендә шәһәк. Икенчесе инде ул менә бөтенләй телне миңа килгән вакытта бер генә һүзләр башкортса белмәйләр ине. Менә бүгенге көндә улар кадәмгесә шулай башкортса һөйләшеп аңлауын инде бөтенләй һәйбәт кенә аңлайдар инде, һөйләшеп, хатта менә зур сәхнәләрдә сыгыш яһай башлаганнар. Ата-әсәләр шатланып бетә алмайдар инде. Әгәр һөземтәләр турында һөйләшәк, инде хәзер бер уку елының һөземтәләрен барларга мөмкиндер. Чөнки һез көзгөһен асылгайнагыз. Әлбәттә, бунда инде без кайда гына барһак та, нимә генә эшләһәк тә инде һәр вакытта ла теге һөземтәлеккә тырышабыз, балаларыбыз да безнең теге шулай шундайга ынтылышлы. Әйтәйек, менә Илһам дигән конкурс булган иде. Илһам конкурсында инде 11 бала алып барган, 11 лә урын алып кайттылар инде. Беренчесеннән алып бөтен урындар 1 2 3 инде бөтә генә урындар безнеке булды. Монополия һәм хатта. Шулай теге шуннан һуң әллә курктылармы инде менә әкияткә ныклы гына әзерләнә инек. Онда нисектер нитеп положениелары үзгәреп китеп безне хәбәрдә әйтеп тормаганнар инде. Чөнки теге күрәһең инде бөтен урындар тагын алып кайтып китерләр дип курктылар микән инде дип шаяртайык инде. Монаһын шулай ук менә безнең халыкара кимәлдә лә эшләргә тырышабыз инде. Чөнки бөтә Рәсәй форумы булган, әйдә уйнайык дигән Якутстанда үткән инде. Шунда безнең видеоларыбызны ебәргәнек укучыларыбызның инде балалар эшләгән. Балалар үзләре эшләгән инде. Шундай видеоны ебәргәнек, ул бик хуплап кабул иттеләр инде. Ихласлап уны шул вакытта бөтә сара вакытында күрһәтеп, безгә матур диплом, сертификаттар һәрбер балага. Ул бит бер генә төркем ебәргән инде, бер төркемгә инде. Бу хәтле матурлыктан һуң дип һәрбер балага исемләп торып ебәргәннәр инде. Без дә шатландык инде, укучылар, ата-әсәләр дә инде бик шатландылар. Шулай ук менә Тамыр игълан иткән саралала катнашып, 3нче урын алып, Елкәндә безне билдәләп киттеләр. 3нче урын алдык бит инде бөтә капыл гына уйламастан безнең әсәебез ничек тырышайык әле әйтәк тә шунда видео төшереп калайык әле ярар инде дип генә халгайнык видеоны ысынлап та шулай бик матур гына нидер бар инде, мөмкинлектәр бар бит инде. Шул ук вакытта менә безнең ЮНЕСКО тарафыннан үткәрелгән Урал Батыр конкурсында Баимова Әлсинә беренче урын алып, барыһын теге Һомай костюмында әзерләнек, шундай хәситәләр, аппак кына хәситәләр, канатларында күмәкләшеп шул безнең таланттар калаһында педагогтар талантлы бит инде, төрле яклап эшләп, шул бала беренче урын алып, бик ах итеп инде шундай бөтә исе китеп, бөтәбез дә шатландырды инде. Шул ук вакытта безнең менә Мостай укулары дигән конкурста ла, төрле иншалар конкурсында ла, һәр вакытта ла бер ердән дә эшләрбез ебәрһә, бушлай торып калганыбыз юк. Я беренче, я иң кәмендә лә икенче урын менән гел шатландырып торалар инде. Әлфия вәкиле әйткәндәй, һеҙҙең был этномәҙәни үҙәк Мостай Кәримдең 105 йыллығы уңайынан асылғайны. Шәхестең ижады, биография һеҙҙең йөкмәткә нисектер йоғонто яһанымы?
Мостай Кәрим ижады, әлбәттә, бездә бушка гына әйтелмәгән бит инде, алга йөртә, сөнки шундай киң билдәле шәхестәрне гомумән Мостай Кәрим генә түгел, безнең һәр яклы шәхестәргә таянырга, уларның хезмәт җимешләрен файдаланырга тырышабыз. Әлбәттә, уның әсәрләре иң беренче сиратта безнең программага ингән, өйрәнәбез, бергәләшеп балалар менән уны бер яклап тырышып инде укыйбыз дип әйтәйек инде. Шул ук вакытта әлбәттә иң кызыклыһы дип әйтәйек инде, бу Мостай уларга теге ниндидер планка куя инде. Менә шундай киң билдәле башкорт булайык, гомумән башкортлык хисеһен дип шундай уны мисал итеп күрһәтһәң инде, күҙҙәре янып китә. Ысынлап та безнең балаларны канатландырыуның бер хатта юлы ул. Һәм ошондай шәхестәр, улар гомумән, уларны тану, белеү, ул канатландыра бит инде, илһамландыра дип әйтәк тә була. Улар турында һөйләйһегеҙме балаларға? Улар тураһында һөйләп кенә калмайбыз, хатта инде безнең белемтауда бына шундай ардаклы шәхестәр менән үҙен бар яклы тапкан, хатта инде яшь кенә эшҡыуарҙар менән дә осрашыуҙар үтә, киң билдәле кешеләр менән аралашып, һөйләшеп, уларға һорауҙар биреп, төрлө улар менән яҡынданыраҡ танышыу мөмкинлеге инде ул баланы тағы ла юғарыраҡ даирәләргә этәрә. Инде әле вакытта моғайын этно-мәҙәни үҙәк эшләмәйҙер, киләһе йылға балаларының дәрес пландарын уйлаған ата-әсәләргә ни кәңәштәрегеҙ булыр? Ҡасан башлана һеҙҙәге дәрестәр? Безнең дәрестәр сентябрҙан уҡ башлана. Шуның өсөн дә ысынлап та бит инде расписание булыу менән төштән һуң да килергә мөмкинлек бар, төшкә тиклем дә хатта безнең дәрестәрҙе ҡуйыу мөмкинлеге бар. Мына әгәр дә яҙылып, безнең таланттар ҡалаһында инде һәр береһе менән ата-әсәләр менән беҙ һөйләшәбеҙ. Һеҙгә ҡайһы ваҡытҡа уңайлы, шул ваҡытҡа дәрес ҡуйһаҡ нисек икән тип шайтып бергәләшеп, бергә уйлашып инде төркөм төҙөйбөҙ. Беҙ былтырғы йылда мәҫәлән эшләгәнлек инде сәғәт 2-нән ҡуйҙыҡ, сөнки теге дәрестәр бөтәлә, унда айырыуса беренсе кластар күптәр инде. Беренсе кластар теге сәғәт 12-ләрҙә бөтәләр дә, тура ғына бында килһендәр дә, теге килгәнсе ял итеп килә бит инде бала. Шул уҡ ваҡытта бында килеп тағын да башҡорт теле донъяһына сумала инде, ҡайтып китеп инде башҡа эштәре менән булышһын өсөн. Ә береһен инде беҙ уның иртәнге сәғәт 10-ға ҡуйғайныҡ, сөнки кем төштән һуң уҡый, килеп 10-ға шөғөлләнеп инде, һуңынан дәрестәргә китеү мөмкинлеге булһын дип инде. Кискелекке дәрестәр инде ул киске сәғәт беҙҙең 7-нән ҡуйылған. Уныһы инде ҙурыраҡтар өсөн, ҙур балалар бар ине, беҙҙең 9-нсы класта уҡыған уҡыусылар, башҡорт филологияһын һайлаған уҡыусылар, 8-дә уҡығандар бар, 10-да уҡығандар бар, артабанда белемде камиллаштырам тигән, һәм шул уҡ ваҡытта оло кешеләр үҙенең башҡорт теле кимәлен тағы ла тәрәнәйтеү йәһәтенән инде шул сәғәт 7-нән дә беҙҙең төркөм эшләне инде. Димәк, киләһе уҡыу йылына балаларҙың дәрестәрен ошолайтып планлаштырырға мөмкин һәм этно-мәҙәни үҙәккә йөрөтөп, таланттарҙы, һәләттәрен асырға, үҫтерергә. Ҙур рәхмәт һеҙгә, әңгәмәгеҙгә һәм яңы уҡыу йылында һеҙгә уңыштар юлдаш булһын дигән теләктәбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, Өфө ҡалаһының этно-мәҙәни үҙәге етәксеһе Әлфиә Әбделманова һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт, һау булығыҙ.